Сэтинньи сэттэ күнэ 1917 сыл. Бу улуу күн төһө да ыраатан истэр, кэймэх историятыгар сүдү суолтата сүппэт. Улуу Өктөөбүр, эн өрөгөйдөөх күннэргэр ыллыыбын үрдүк үөрүүбүттэн өй-сүрэх өрүкүйэн. Ыллыыр ырыам, туойар тойугум, улуу Өктөөп эн буоллун. Хараҥаттан сырдыкка, сардаҥалаах аартыкка үөрэ хаампытааммытын өйдөөн Өктябрь аспытын. 1917 сыллаахха урукку халандаарынан алтынньы 25 күнүгэр сарсыарда 3 чаас 30 мүнүүтэҕэ байыаннай революционнай комитет бирикээһинэн «Аврора» крейсер Николаевскай муостаҕа кэлбитэ. Ити күн сарсыарда «Аврора» крейсер радиостанцията Владимир Ильич Ленин суруйбут «Россия гражданнарыгар» диэн историческай ыҥырыыны эфиргэ биэрбитэ. Крейсер бойобуой бэлэмҥэ турбута, Петропавловскай крепостэн сигнал оҥоһуллубута, Зимнэй дыбарыас штурмата саҕаламмыта. Күһүҥҥү түлүк түүҥҥэ түптэ сааллар чаҕылханныы, Аврора тэргэнэ уот кутаанан уһуурбахтыыр. Муора баалын түллэҥнэтэ, матростар кэмэллэр, ыстыыктарын килбэҥнэтэ бу саллааттар иһэллэр. Үҥүү батас харсыыта, үрүҥ тойо тумсуута, кыыһар саҕах төлөнө, кыһыл былаах күүрүүтэ. Онтон былыргы дьыл мындаатыгар, урукку хонук улаҕатыгар, уһук хотугу Сахабыт сиригэр сордоох суханан сирбитин тиэрэрбит, хараҥанан харбыалаһан, тымтык уотунан олорорбут. Чох хара түүммүт уһунуон, силлиэ тыал көтөр-сүүрэр, муус кырыа дьиэбит оһоҕун уотун тыал саба үрэр. Хапытаал баарына биир оҕо ытыыра, хамначчыт тулаайах буолаахтаан соҥуура, үрүҥ күн сырдыгын хотоҥҥо барыыра, үөҕүллүү, тэпсиллии кинини муҥнуура. Бассабыык баартыйа баараҕай баалынан баай тойот баттала урус-хал буолбута, хандалы хаан дьэбин күлүүһэ алдьанан хапытаал кулута бу дьолун булбута. Самнайбыт саха балаҕаныгар аас-туор аргыыры билбэтэрбин да, сырдыгы сабар хараҥаҕа хаайар ыраахтааҕы ыйааҕын истибэтэрбин да, Чоочо баай хабалатыгар түбэһэн, додор да кулубанан дьүүллэнэн, баттыгаска бааллыбатаҕым да иһин, мин аныгы киһи ол хара кырыыстаах үйэни эппинэн-хааммынан билбиттии өлөр үһүнэн үстүөбүн. Өктөөп дүрбүөннээх сылыгар, өрөгөйдөөх сарыалын сырдыгар одун чаҕаан оҥоһууланан окко түспүппүт. Социализм сарыалыгар уһуктан, соргулаах хоһуун комсомолецтар саҥа олоҕу оҥорсор дьолломмуппут, сайаҕас саас курдук олорбуппут. Ол бу бүгүн улуу Өктөөппүт биэрбит үлэлиир, сынньанар туйгуннаах быраабын тутаммыт, сахалар күнтүүн сайдабыт, сирбит сааскылыы чэчириир. Эн түөскэр, мин түөспэр, кини түөһүгэр умайбыта Лениннээх значок Смольнай кутаатын төлөнүттэн кыым буолан кыырайбыт кыһыл уот. Боччумура тоотойбут октябренок, дьоһумсуйа сатаабыт пионер, дьулурҕа хардыылаах комсомолец, сааһырбыт коммунист, кэтэллэр кинини киэн туттан, биир улуу, биир ньыгыл, биир бигэ дьиэ кэргэн хаан-уруу аймах дьон бэлиэтэ оҥостон. Ааспыт кэми ахтыым, мэлдьитиллэн бу кэлэллэр Ойуунускай Былатыан, Омуоһап Максыым. Чулуу уолбут Максыыммыт Колчак фронун туорааҥҥын Москваҕа Ильичка тиийбитиҥ, саргылыыр ыйааҕы ылаҥҥын сахаҕа аҕалан биэрбитиҥ. Биир кэргэн, сүүс омук сүрэҕэ, эн түөскэр тэбэрин курдуга, эн үтүөҥ үйэттэн үйэҕэ өлбөккө ахтылла туруоҕа. Хоһоон ааҕар тыл этэр Улуу Октябрь буойуна, революция трибуна, олоҥхоһут улуута, тойуксуппут чулуута, ыраахтааҕы былааһын хандалытын киэр ыһан, хара норуот турарын эргэ олох эстиитин. тэмтэрийбэт саргыбыт тэҥнэһиитин кэлиитин Ойуунускай ыллыыра, уруйдуура, алгыыра. Олоҕу үлэни тускулуур, эйэни дьолу кискиллиир Совет былааһын төрүттээбит чулуу уолаттарбытыгар уруй! Бу бүгүн өйбөр-сүрэхпэр Өктөөп тыала хамсатар өркөн төлөн знамята өрө кытыастарга дылы гынна. Уонунан лозуннар, плакаттар, уһуктаах сулустаах былаахтар угуйа умайа тэлимнээн Өктөөп үөрүүтэ буолла.